Sisalaw ka hin kei hi vai ah tuzan hi bihal bantuk ah vun kal ko selaw karlak tete update zong kha kan vun tuah pah lai i cun update ka vun tuah tak duhmi cu vai kha tu pakhat te si tum thluai sinin dollar 200 na rak vai kan pekmi kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ta ka duh i dang kut a samh lomi zong nan kut vun kan samh piak cio u. Zei si paoh ah ka hin vai ah kan Henry te si zong ah pufung si zong ah kumkhua le pan si ka vai ah ka hin hau paoh caan pek hi foi lo i caan an pekmi zan khat ah nazi pahnih pathum caan pek hi rian hman in ṭuan ah khan vai ah tangka a hmumi kha si i phundang chim ahcun mu i ca cun dohthlennak tuah i caan pek i kan kan mipi zong nih ngaihchiah chawva kha nan nih pek ve ding kha vai nan lungthli zong an tim ve usalaw kan dohthlennak ca si ma kha personal pumpak ca si hrimhrim lo. Kan Hakha pi khuapi kan ralkap hna kan zohkhenhnak cu cuka zawn in si ca khan nan kut zong samh ve kha vai ah vun i tim law dang zong kha vai kan khualipi ca ti kha vun ti cio u. Nan min nan ṭial mi zanga thawhna thong khat thawhna ṭha tein no zong kan rak chiah. Khrihfabu nan thawhmi zong kha ṭha tein kan i fim i vai ah hi dohthlennak chungah hin nan i telnak tete kha ṭha tein record kan chia ko timi te kha vun chim nolh ka duhmi si i kan pufung kha pakhat te vun hal tak ṭhan ka duhmi cu kanmah pathum kha kan si ko i atu i Falam cu lak cu si kan lungthli kan keimah pumpak zong kai ruahmi cun khan ni nikhat cu Hakha caan hi kan phan te lai timi hi kan chim lengmang mi cu si i Hakha caan kan phan te lai i kan pawngkam ah Thlantlang zong ni nikhat kan lak lai, cun Falam zong hi an lak lai timi hi cu kan rak i ruahchan pengmi si. Cun Kale lei KKG zong an si tikah an lak te ko lai ti hi cu kan i ruah mi si. Atu hi vun lak thluahmah cu si taktak. Ralkap pakhat na mah zong ka hin ralhrang a saupi a rak ṭuanmi na si tik le ralkap phung le phai umtu ning a thei bakmi na si. Atu na vun chim hmenh khin na vun chim thluahmah tikah ṭemha cu bantuk cu bantuk um vai ah khi biuha ma cu zat um, battalion ṭet ma tang ma cu zat a um, mah nih cun biuha pakhat a tlamtlin lo ah cu nih cun back up a tuah lai, a hlei in ma cun chiah ti bantuk na vun chimmi hmenh nih khin mitthlam khe cuan tiang thiam ngai ti ral tuk timi kha mu i cu a si caan atu Falam hi lak cu si cang i atu hi Tedim cu va tang i kan pawngkam umtu ning ah hin an ṭet maha umtu dan mu hei zohchun tuah law zeiti phun in dah an ṭep maha hi a kalpi hna lai nek ah kan Chin state chungah cun pathum lawng tang cang. Cucaah cun ano mio pai chung i kan um ko bu ah khin ka dangdang zong cu tuk le doh cio a si tikah atu Hakha le Tedim le vai ah Thantlang khi cu hei rel cu khi khi a tangmi khi zeiti phun tepma in dah ni hruai hnga i zei bantuk tayin phun khi dah an um hnga, zeiti phun khin dah vai ah an aucho pung an tuah hnga timi te kha ma cu cu hrawng hrang te le te kha vun kan chim nak tuah lo ti ka duh ngai. Na thei tawk mu, na thei tawk. Bia chung kan vun luh hlan te ah lawmhnak bia pahnih in vun chim ka duh i pakhatnak ah tuzan ah tumthuai te na min fa kan kan auh ko lai i phundang lo tumthuai nih dollar 200 na rak rawn mi hi keimah pumpak zong upatnak kan pek si i Rungtlang au thawng kan au mi hin ral kan do lai, kan tei lai timi hi kan i timh bal mi si lo i kan chim zungzal mi cu ral kan do peng ri hi timi hi remind kan i pek peng mi si pakhatnak. Cun a pahnihnak ah nangmah keimah kan i tel lo ah hin a ngah lo hi mipi ramchung ramleng kan ralkap fonh in kan za tein kan ṭan khawh chung in kan ṭang lai timi hi kan chim lengmang mi si i cucaah na chawva na rak chanmi hi ṭhahnem tuk, kan i lawm. Bawipa nih na rianṭuannak ah thluachuahnak an pe seh. Innchungkhar na ngeimi cu na chungkhar caah thlaici na tuhmi si, siang ngai te na tuhmi si. Kannih pastor lei fimthiam cawngmi kan si lo caah thluachuah in pe seh ti leng kannih nih kan chim khawhmi um si lo, kan rak chim khawhmi um lo. Cucaah kan i lawm taktak ti kha pakhatnak ah. Cun pahnihnak ah in Pu Henry zong na chimmi a ṭha. Credit kan duh ruang kan chimmi si lo, kan chimmi te pakhat hmanh kanmah caah kan chimmi pakhat hmanh lo i dothlennak caah a ṭhahnem lai tiah lungfim tein kan ruah i kan chimmi si caah na biachimmi ṭha, kan i lawm. I caan um si ahcun next step zong ah chim ding tampi a ngei lai ni hi ca zong relmi si i Pu Thawng nih na vun ka halmi na vun ka halmi vun ti ah khin caan caan ahcun speaker taktak nak hi kan lo tawn i te kan vun chim sualmi, kan pal sualmi ci ah mipi zong nih kan thei thiam law. Biahalnak a vummi te chung i kan vun luh hlan te ah ka i tuan do i kan unau pakhat nih ral zeiti cu Um ti ma? Ralbawi lo, ralbawi le ralkap lo, ralkap nih Hakha lak a herh lo an timi a tam tuk le hihi zeitindah a si lai ti kha si. Cucu keimah nih kaa vun i pian ning tein tlawmpal te amah ka leh mi zong a si kho men. Cun keimah nih ka ruahmi te kha mah te cu pakhat te vun tenh ka vun duhmi si. I hiti vun chim si cun hohmanh i pheh lo tein ningzak lo te kan chim ahcun kanmah zong hi tu bia kan chimmi hi khua a ruat thiam lomi nih cun ah hi hna luklak hi online pe ral an do ve ko hi ti zong khi ti kan fawi te. I online ra kan dah lo tu ni ah kha kan ralkap na yam ti khan nan kah lo yam ti khan nan tuah lo ti kha kan tuah lo tu ni ah feedback kan tuah mi um lai ruahnak kan chuah mi um lai pakhat le pakhat e kan ti lai kanmah le kan theihmi chungin pakhat le pakhat i hrilhfiahnak sharing kan i tuahmi tu khi a si lai tiah ka ruah. In nangmah na biahalmi biahalnak ummi te kha keimah nih ka ruah ning te cu pakhat ah ten vun chim ka duh. Lai um, si a bikin Halkha si ko caah Halkha hi lak lo ding in maw lak ding in maw tiah hin tuzan ah hin keimah hi ka hal hna selaw ziah kan lak lai lo kan lak ding si ti bak kha keimah pumpak cun ka leh bak lai. A ruang cu Ralhrang nih hramhram in uknak an lak hnu in tuni tiang kumpi kumli chung Bawipa nih hna a kan tlakpimi a si tiah ka ruah i cucu zei ruang dah ka ruah ti si ahcun kan ralkap hna zong raldoh lio a si caah zeimawzat cu an an nunnak a liam hriam tampi an tuar raldoh cu pei si cu natein tuni ah a bik in kan Chin ralkap chung in zoh chia khen hrut in a thimi hi ka hmu hna lo ti ka ti cun ka palh lem lai lo. Cucaah Pathian hi a kan tlakpi mi si kan doh bak ding kan tuah ding si. Zei ruangah kan i timh cangmi hnu chit awk a ṭha ti lo. Kan hnulei zeimawzat caan zong ka chim. Kei cu kan ralkap hna nih kan ngamh rih ko, kan tuah rih ko lai an ti chung paoh cu ka si khawh chungin ka si khawhnak a lam in kaa tel peng lai ka timi kha ka timi si. Natein kan ralkap hna nih ai za cang seh kan nih cu kan ti ti lai lo hi cu za cang seh tiah an ti si tu cun zeiti awk ṭha anmah nunnak pe mi hmanh nih an zuam ti lo le an duh ti lo si cun a herh sun ngol zong dah kan ngol ko lai kha kha cu pakhat va si seh. Cucaah hi bantuk bia hi zei ruang dah hi ti hin online ah hin Hakha kah lo ding hi an chim lengmang ti si ahcun pakhatnak ah keimah nih ka ruahmi hna cu mah a chimmi hna le ruatmi hna kha pakhatnak ah dalan an si ti kha kei cu pakhatnak ah chim ka duh. Zei ruang ah dalan an si ti cun tunai i ka hin Pu Henry nih chim cang bantukin mah zawn lawng aa ruatmi hnaphet chun bantuk ummi Tahchunhnak ah lihninh ruangah harnak a tongmi an vun tam bak an zeidah cang Kawlram ah nan nan theih dih. Thil man kai, si man kai, hotel man kai, datsi man kai dih, a let a let bak an kai. Cucu zei ruangah mah zawn lawng an i ruah ruangah si ko cu. Cucaah Halkha lak ka duh lo a timi minung cu pakhatnak ah dalan an si. Pahnihnak ah mah zawn lawng ah ruatmi an si. Pathumnak ah dalan nak men a suak mi ralhrang he a ṭangṭi bakmi ralhrang he liang aa kup i a vak ṭimi zu ding ṭimi bak nan si timi kha kei cu mah kha vun chim ka duhmi si. Cun Falam laknak kong he pehtlai in ca tete nan ṭialmi chung zongah nan hmuh cio kan rak hmuh cio. Falam cu an kah i an den ko lai, a rawk ko lai. Halkha zong caan a phan lai i Bawipa nih a remh a ti lai i kan kah taktak tikah cun zeimawzat tal cu a kang ve te lai, a rawk ve te ko lai. Nangmah na inn zong aa tel kho te men, nangmah na chungkhat inn zong aa tel kho te men, ka chungkhat inn zong aa tel kho te men, khakha tu kha caho hmanh kan ṭhial ko lo. A rem a tinak paoh a tla te ko lai. Tei nih kan duh ṭung kan ti ṭung i Hakha inn pakhat hmanh kang lo, mi pakhat hmanh thi lo in ral ka do lai timi cu chim zong chim phung si lo. Zei bantuk biuha zong a um lomi si kha bantuk a cu. Kan hmet lio i Ṭinhnit tong le ne ayu kan timi zong kha bantuk biuha cu um lo. I cucaah Halkha lak lo dak kong he online in kah le kah lo ding timi hi cu kan rak chim deuh lo ah a ṭha ti ka ruah. Kanmah hmanh nih tam tuk kan chim lo. Kanmah hmanh nih kan ti kanmah zong cu zei zeidah kan si ve zei hmanh cu kan si lo eh. Kan ralkap hna nih an kalpi ning in kan i cu follow up a kalmi tha a pemi kan si. I tunai ah ka hin kan host nih a chim cang bantuk khan Cianta lei, rawn lei, tlang lei kan kam in patpat le in an lak cuahmah cang tikah hi tluk hmanh in kan ralkap hna nih hmunhma an khuar cuahmah lio tikah Halkha cu kah rih ding a si lo timi pawl kha cu okay, keimah pumpak cu hitin leh kan duh hna. Rak holh duh ti hlah. Kan ralkap nih an theih tuk kah caan le kah caan lo cu. Nangmah zong nih va kap hna nih zong an kap hlei lo. Keimah nih va kap cang hna zong an kap hlei lo. Anmah le an i timhmi te, anmah nih an rian suaimi te, an plan ning te an kal ko lai. I cucaah kah le kah lo kong hi cu kan chim lo a ṭha. Kah a za rih lo, kah ding si lo a timi paoh cu kei cu zeiti paoh na ka ruat ko. Dalan, ralhrang bak nan si timi kha bia lo pi ah ka vun pial ta. I Pu Thawng tanai dum in halmi ah khan ka bia tawinak do in vun chim kum dala ka zong hin Pu Henry tampi chim ding ngei rih lai cun Pu Thawng zong tuzan ni host a tuan i si kanmah nakin ca rel mi si kanmah nakin thil a thei mi si tampi chim ding ngei ve lai. I keimah nih ka ruahnak ah cun si kho seh ti ka duhmi cu Halkha le Tidim hi kah va si te selaw hmun khat te ah caan khat te ah nam hna seh ti hi kei cu ka duh piak ngai hna. Keimah ka experience ning te. Te tu cu va si kho te lai ma si kho te lai lo tu kha cu kan rak pawl den va ruah te lai. Cucu pakhat keimah nih ka ruah khawh mi si. Cun ralhrang na an cawlcangh ning hi tunai Pu Thawng ka vun chim cang bantuk khan tamma hmu pa zong amah le a zawn lo pia ka le amah le ka lo pia ka le rul kua um dimi kha cangai kua va kal sual i ma ti khan amah le hmunhma lo ve va ṭhu i kha ti khan a va cang dih mi si. Tuten zong ah Tidim le Halkha hi hmun khat te an kah pek. Tidim an kah hmasa pek, Halkha an kal hmasa pek. Keimah nih ka ruah khawhmi cu ralhrang he biuhan ngei ti lo. An biuha cu vanlawng lawng si, cu fiang mi si. Cucaah a pakhatnak bik ah a naihnak bik i ummi ralhrang kha chap a duh hna ahcun a naihnak bik helicopter maw vanlawng maw a bikin minung phorh le thlak kha cu helicopter in an tuah caah vanlawng te tak khan cun kanmah zei kan ti lai Kawl ralhrang lei nih lethi te tak kha cu tlang cung ah cun an zuang ngam rih lo ti ka ruah. Rawn an zuan hmanh ah an tlamtling lomi hi a tam ngai. Cucaah vanlawng in lethin kan zuang lai ti cun Mizoram hrawng zong an va tla dih sual lai ti tlak lo le tlak lo an va tla dih sual lai. Helicopter tu cu van ah a zuan pah in vawlei tum lo in a diar kho i hri zong an tum khawh si ti a thlak zong an hei thlak khawh an si an tacor zong an hei chuih hna lai ba mu khati khan va thlak khawh ca hin helicopter a hman lai i mi cu chap ko lai. Natein na duh zong a cepa duh zong cepa kan ti bantukin a pawngkam i aa naih bikmi ralhrang chungin nama kha ano myo tain sit thana cheu i hmunhma si caah hi kha hmunhma tu ah hin ready cun pitu sit man salai maw zei bantuk minung dan salai cu a chiah lai i tanglei hin cun a rat lo ding hi keimah nih cun za 80 cu ral ti lai lo a rat lo ding kha fiang ko caah cunglei na ra lai i Falam an kah lio zong ah khan tampi nan rak theih cio lai. Mipi zong kat khat le kap khat lei bia-alnak le zainak phun zainak te tam ngai. Hi tluk Falam kah lio ah Halkha zeiruang nan kah ve lo. Hakha zong nan kah ve ding pei si cu atu lio ah Falam fielding ah minung an um ti lo i helicopter in a ra i Halkha nih minung a rak thlak hna ti pawl kha nan rak theih ve ko lai i a dikmi si ko ma kha. I cucaah ralhrang nih a timi cu biuha ngei ti lo, zei biuha hmanh ngei ti lo. I amah balte vanlawng bom thlak lai, silole helicopter in fill up lai. Hi hi lawng hi ralkap nih biuha a ngeih cangmi si rua tiah kei ka vun ruahmi si. Vun tlamtling ko rua ti ka ruah, ka lawm ko pathong. Na vun chim ah vun fiang thiam ngai i ralkap ṭuan cia cu atu ah biuha kha a biapi bikmi cu si mu ralkap hi hriam an hriam vialte an hman khawhnak ding ca zong khan biuha kha si phundang chim ahcun biuha lo khin hriam zong hi khuazakip ah kap i cun hriam hna zong hi san an tlai lo ti kha cu theihmi cu si vun peh ta duak rih ko to selaw pakhat te cucu si tu ah biapi do na vun chimmi zong ah cun a si bikmi cu a vanlawng kha biuha ṭha bik cu si ko cang e ralkap dang lei zei thei dang zong kha chap kho ti hna lo ke khan mu e vanlawng a chap helicopter chap i mak kha kha helicopter le vanlawng kan ṭa khawh ah khin cun a tang i ummi khi cu dusa ten vun ngiar ah khan cun khi thil khi a fiang ngai ko rua te ka ruah e a thaizing maw kip tu ma ti ko sala nihin ah kan va luh ahcun mu i kha bantuk khi va si ko atu i a tangmi ka vun halmi bantuk khan atu i a tangmi pathum hi nangmah na ruahnak vun chuah ko tuah law. Tedim si cu mu Hakha si hi Thlantlang cu hei si seh law hi pathum hi vei ah biuha lo taktak cun pakhat khat cu an vei ah khi a ningcang te biuha ningcang te kha cun zul ti lai lo ti cu fiang. Asinain nangmah pakhat ralbawi hei si law zeiti khin dah na na vei ah na ṭawn ṭok hnga? Zeiti khin dah na suaisam hnga? Ken le chap awk ṭha lo. Tikah khan Tedim i a ummi le Hakha i ummi le ti bantuk hrawnghrang khi zeiti phun khin dah na nawn nok hna hnga timi kha theih ka duh ngai. Pakhat. A pahnihnak ah atu lio ah hin an thinlung put zei dah lawh hnga? Ka hna pawl kha mu. I biuha lo pi vu um cu ṭih cu nung bak cu ning a ṭi cang cu phundang chim ahcun ning ṭi bak ko ral pakhat pakhat cu biuha um ti lo ahcun zeitindah ka bawmh lai zeitindah si lai timi zong kha har ngai cangmi si. Cucu bantuk dirhmun cu tah nangmah pakhat in hei si law zei bantuk khin dah na thinlung si hnga timi hna kha atu lio ralkap he cuai thlai chin khin vun kan chim nak tuah law nang ralkap experience tampi ngei cangmi cam cucu vun theih ka duh ngai. Siseh, ka vun khen lo si le zeiti ṭha nan ka khen lai ti cu pakhat nih cu ka ka vun i zum ve i ralbawi zong cu ka si bal lo i natin ralbawi si ding in ka vun i ti tikah a pakhatnak bik ah atu ah Halkha ah a tam bik minung an um ah 200 hrawng an um lai tiah kei nih cun ka ruah. Cun Tedim ah hin 100 cung an um ti lai tiah ka ruat lo. I Halkha kan ti ah khan atu Halkha le Thantlang kar ah khin camp tete khi kan ralkap hna nih an lak hna. Natein kanmah kan sining kan bawmhchan khawh nang hna nih tlam a tlinh lo ruangah ralhrang nih hmunhma an hei lak ṭhan lengmang i ti khati te khin i Timit hrawng Zalo hrawng pawl an thiahmi hna khi ti ko lo cun khi ka kin si ko. Hakha an kah tikah khika le khin zeitindah let na ci kan rak bawmh khawh hna lai ti kha a piang sa in khin aa bawm ding khan an chiahmi hna si ko. A taktak ahcun Kawl nih a nu le a nu te thinghmui veve a ngeimi cu hmunkhat i kan chiah hna zongah a dangdang i kan chiah hna zong khan aa khat bak khan si ko, a nu veve kan si ko. I natein anmah le an si khawh tawk te khan cun an va i bawm ve rih i te. Cucaah ka bia sau lai caah atu ah tuan deuh ah khan cun kan rak chim cio i a hnu i kan vun zoh ṭhan tikah Thantlang khi tong ding ah ka chia lo. I tong ding ah ka chia lo. I Tedim le Falam, Tedim le Hakha khi a tan tikah zeitin dah kan tuah lai ti si. Atu ah Hakha ah khin zeilo a ṭhu lai. Time, duh time hu a ṭhu lai. Du Buhmuci zong a si kho men, silole option in a si ahcun full kernel si lai i option in a si ti lo i duh tai hmu tak si ahcun buhmu du buhmu cheu si lai. A khuai pakhat ti te ngan mi ma khi a thu lai. A thut lai tikah cun a fiang mi cu biuha mu thu chih lai cu a fiang mi si. Cucaah biuha mu te pawl taktak cu zeitik hmanh ah tuan do kan bia vun kir ṭhan si cun ralram ah a kal ding dirhmun kha an rak si lo hrim caah an kal lai lo timi kha a fiang. I hmai an kal lai, a tlamtlin lo an tli te lai ti si ahcun tlik lei ding kha cuai kha a tlai cia lengmang mi si. I anmah nih tlik ti ahcun an duh ve lo zei dan si Aung Min Sua sau khua chin an ti lengmang mi kha si. Nan rak theih lengmang ko lai. Mah cu kanmah lio te zong um lengmang mi si. Keimah ka thi lo ahcun ka sakhan a tla lai lo. Natein ral ing ah aa hmiah lo tuk hnu ahcun Aung Min Sua sau khua chin timi khi khi an ralhrang nih khin an rak tuahpiak tawn hna. Natein atu lio tu han cun Aung Min Sua So Khua Chin timi kha um ti lo. Um ti lo ko zeidah cang an tli. An tli a donghnak bik a tlaih kha an rak si lengmang. Ik ka bia ka vun pial sual lai caah atu Tidim le Hakha kah ding a si tikah zeitindah na tuah lai ti cun tuan deuh i ka chim bantuk kha pakhat ka chimmi kha vui khat te ah kanmah lei nih hin kan luh hnawh hna lai timi kha kanmah lei kan chimmi si. I ralhrang lei in a tuah lai tiah ka zumhmi pakhat cu Falam hi khi kan unau CB le zong nih siseh a dangdang kanmah Falam unau miphun khat zong nih phundang a rak ruat hlah u law. Ui khat cu a ṭhai lai ti ka zumh. Um kho loin a tuah te men lai ti kha kei ka zumh. Zei ruangah Tidim an kah lai tikah Tidim in siku a pe kho ding dirhmun a pawngkam ah um ti lo. Taingen kanmah ralhrang in lak cang. Sorry, kanmah kan ralkap nih an lak cang. Bawm khotu ding. Cun Canary tlang ah kaa palh lo cu an um ti lo ti ka ruah. Tikah Tidim a bawn changtu a um ti lo. Tonzang a um ti lo. Hi cucaah Falam in Tidim khi 120 le zalo in kah khawh ding dirhmun a si caah Falam thengmang a si lo zongah ka khat khat dirhmun in Tidim khi siku lenaci a kah khawhnak ding hmunhma hi cu pakhat cu a khuar te lai ti ka ruah. Cu keimah ralhrang lei in va si ning law cu cun ka tuah hnga. Cun Hakha hi cu a zei paoh siseh law tunai kan chim tu duh time hu a ṭhum a si caah upat awk a va tlak pek tlak lo pek ah helicopter a har hna cun aa menhmi um ahcun an pek hrim lai. Cucu ralhrang nih a kalpi mi si te. Cunin hriam an put tikah bo thum cung hi helicopter a zuang i bo hnih i a tanglei hi zeitik hmanh ah helicopter ra ti lo. Cucu kanmah lio kan rak ton mi si. I bo hnih cu bo thum cu tuten zong a ra lem ti lai lo tiah ka ruah. I cucaah cun pakhat khat Tidim an kah a si ah Hakha in bawmhnak a tuah te lai i Tidim lei in kah hmasa lo Hakha in kah hmasa si ahcun Tidim lei tu hin helicopter hi nama khan a ra lai i Tidim lei tu in maw minung hi a lak te hna lai timi khi keimah in ka ruah khawh mi si. Cucaah pakhatnak bik ah a karlak i lenergy a pe khotu ding minung cu Falam a si caah hin Falam hi a kah ṭhan te lai i maw pakhat khat lenergy tal chiah khawhnak ding dirhmun ah a nam te lai. Cucu si lo ahcun Kennedy tlang hrawng maw si lo le Taingen hrawng ma mah hi cu hmunhma khuar ṭhan ding cun aa tim te lai timi hi tu thla chung mu cucu thawngpang a leng khomi si tiah keimah i ka hei tungtat mi khi si a palh zong ka palh kho men za za ka cu ka chim kho lo cu vial cu si selo te ka vun chim mi a vun tlamtling ma tling lo dik ka lo.